Hola amigos, trabajo en las bibliotecas municipales de Fuenlabrada y hoy os voy a leer un romance anónimo medieval, recopilado por Ramón Menéndez Pidal en el libro Flor Nueva de Romances Viejos. Amor más poderoso que la muerte. Conde niño por amores, es niño y pasó la mar, va a dar agua a su caballo la mañana de San Juan. Mientras el caballo bebe, él canta dulce cantar. Todas las aves del cielo se paraban a escuchar. Caminante que camina, olvida su caminar. Navegante que navega, la nave vuelve hacia allá. La reina estaba labrando, la hija durmiendo está. Levantaos, alba niña, de vuestro dulce folgar. Sentiréis cantar hermoso la sirenita del mar. No es la sirenita, madre, la de tan bello cantar, sino es el conde niño que por mí quiere finar. ¿Quién le pudiese valer en su tan triste penar? Si por tus amores pena, oh malaya su cantar, y porque nunca los goce, yo le mandaré matar. Si le manda matar, madre, juntos nos han de enterrar. Él murió a la media noche ella a los gallos cantar. A ella, como hija de reyes, la entierran en el altar. A él, como hijo de conde, unos pasos más atrás. De ella nació un rosal blanco, del él nació un espino bar. Crece el uno, crece el otro, los dos se van a juntar. Las ramitas que se alcanzan, fuertes abrazos se dan, y las que no se alcanzaban, no dejan de suspirar. La reina llena de envidia amba, ambos los mandó cortar. El galán que los cortaba no cesaba de llorar. De ella naciera una garza, de él un fuerte gavilán. Juntos vuelan por el cielo, juntos vuelan par a par.